Hi ha hi ha. Covid no. No ces muaj peb ua ntawm no na. Nws tob kawg. Ua txiv neej ua ces poj niam ua. Txij duav no. Tus nte nrad yus txij duav. Muaj me nyuam ces tau yog tus tub no nej tsis xav yuav ces. Yog qhov hais nws ntawm lub ntawm ne nkawd twb nyiam thiab ne. Yog, nkawd twb laib ib tug. Niam tus no na. Nyob ntev qhov cov nej lam mas. Ces tsis muaj qhov tseem tig los nyob no. Qhov hauv coj los ntxiv rau qhov no. Lub tom no ces yog dab laug hlob lub, dab laug hlob lub ces ntawm no ces yog dab laug hlob lub tsev, lub tsev zos txhuv na. Tsis muaj ces dab laug hlob muab rhuav lawm. Ces cia tus dab laug no los nyob ntawm tog tsev no, ua txuas kiag dab laug hlob lub tsev no na. No tob kawg ntawm kwj ha thiab na. Ntawm no kwj ha thaj tus tsheb thiab tob kawg. Tab sis tsis muaj qhov tseem nyob ces lam los nyob, lam los thaiv thaiv li no lam los nyob li no xwb os. Ces yog kuv tus dab laug hlob na, nws lub tsev yog lub tsev ntawm no ntag na. Tus dab laug ntawd, tus dab laug tshaj dab lub ris txaj txaj ntawm no ces yog nws lub tsev peb nws tab tom tuaj ua rau nws. Nqe qab tsis tag no no tob kawg li na. Ces yog dab laug lub tsev nyuaj. Ntawm no ces ho tias muaj lub hav iav me me qaib nyob hauv no yom, yog tias tsis muaj hav iav ces yus khawb nram no rau dab laug nyob, tab sis nram no ho muaj lub hav iav me me nyob nram no lawm ces kuv txiv hais tias ho tsis tshua ntxim nyob thiab ces yog qhov ces lam los nyob qhov me me quav no nyob nyob muaj nyiaj no ces mam mus yuav dua ib qho av nyob dua no na. Cov no ces yog dab laug nkawd cov zaub iab na, zaub iab mos kawg li na. Sawv daws saib os. Ces yog kuv txiv na, tus pem no ces yog tus dab laug hlob kuv na. Yog tus dab laug no ces nws ho lawv ua ib qho hauj lwm ho rau hauv peb lub moos no yom. Peb cov pob zeb no yog cov peb khaws na, tsis twb muab ib txhia coj los ua rau hauv lawm. Nag hmo muab cov seb me me no peb thauj pob zeb xwb na. Ib tug laiv tom qhov quav ho ib tug rub tom taub hau. Ua ib qho muaj ob mev tom ntej tod, los ntxiv rau lub tiaj me me no, ces lawv ib lub qub tsev me me rau dab laug nkawd, ces lam nyob li no xwb, tsis muaj qub tsev nyob yom. Kuv niam lawv muaj qub tsev, muaj av ntau kawg tab sis cov av pob tag xwb. Coj peb mus saib kuv niam lub qub tsev na. Pawg no ces pawg xub zeb dab laug tsis yuav coj mus ua nrad. Kuv niam lawv muaj av ntau kawg na. Tom no kuv niam lawv lub vaj na, tom no tiaj dav dav kawg na, muab maiv kaum av coj los kaum av rau tom no. Ces lawv cov qub tsev yeej ua tau peb lub los plaub lub qub tsev ntawd na. Tab sis ua toj pob tu tag yom, 2018 ces los nag ntawd ces toj pob cia tu, nws ib yam nws yeej tsis tu kiag mus tab sis ib yam nws ywj swb ywj swb no yom ces kuv niam lawv lub vaj no cia mus tag li no na. Ntawm no txij hlo ntawm no rau ntawm uas kuv dab laug tog tsev ntawm no los mus rau tom no yom. Txoj kev tsheb loj kiag na, txoj kev tsheb loj tsheb niaj hnub khiav na. No na, lub qub tsev dav kawg na. Ntawm no yeej dav kawg na, pub tom daim ntawv liab liab tod los rau pub tom no na. Pub tom dab laug lub tog tsev tom no los na. Qhov no tseem yog lub tsev nyuj thiab dab laug tog tsev nyob pub tom no na. Ntawm lub tsev tod na. No ces yog kuv niam lawv lub vaj. Thaum ub peb ua pob kws yom, qhov no lub tiaj dav na. Tiaj dav tab sis los los nag 2018 los los nag ces ib yam nws kuj tsis ntais kiag mus tab sis nws ywj qawj ywj qawj no yom. Ywj qawj ywj qawj no mus ces ib yam nws tsis zoo nyob no yom, nws tsis zoo ua qub tsev lawm. Nws tsis zoo ua qub tsev xwb os, ntawm no lub tiaj dav kawg na. Yog tias ua qub tsev mas yeej txaus plaub lub tsev los yog tias peb lub tsev ntawd, rau qhov tias tom no mas yeej dav kawg li na. Tab sis toj pob tu nws ywj ntws ywj ntws no yom, nws ywj swb swb no ces tsis zoo ua tsev xwb. Cov tsawb no yog kuv niam cov na, kuv niam cov tsawb thiab cov kab tsib thiab cov zaub nyuj thiab no yom. Nyob sab pub nrad ces tseem tshuav ib qho cov kab tsib thiab zaub nyuj thiab li ntawd. Thaum ub lub vaj no es yog lub vaj kuv niam lawv lub vaj xwb xwb, noj txiv qaum no yom, txiv nkaug taw ntawd na. Tab sis koj txhwj ib yam lawv muab nchuav av rau ces thiaj peg tag cov xwb xwb, kuv niam thiaj li cog tsawb li ntawd xwb os. Ntawm no ces yog tias thaum ub kuv niam lawv cog txiv qaum noj ncauj na. Ces no kuv niam lawv ho, ntawm no piam tag no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ho mus cog pem qaum tsev lawm. Ces yog txoj kev tsheb loj. Kuv niam lawv ces lawv mus txoj kev no pem na, txoj kev no, no mus pem yog kuv niam lawv na. Ntawm no ces yog kuv tus txiv ntxawm uas kuv txiv tus kwv kiag, kuv txiv tus kwv kiag nyob saum no na. Maj mam thaij rau nej saib os. Ho lub tsev kauj tshiab tshiab uas siab siab no ces yog kuv tus txiv ntxawm tus tub hlob kiag yom. Tab sis dab laug nkawd muaj nyiaj ces nkawd yeej ua tau tsev zoo zoo li no thiab lub tsheb liab liab tod los yeej yog dab laug lub thiab. Rau qhov tias dab laug los ua ib tug tas luaj no yom. Ho kuv tus tij nyab ntawd los nws yeej yog ib tug neeg mus ua laj ua kam thiab, ces nkawd ob leeg puas muaj nyiaj hli na, nkawd thiaj li ua tau lub tsev zoo nkauj ntawm no lawm. Kuv tus txiv ntxawm uas kuv txiv tus kwv kiag ces yog lub tsev saum no na. Kuv tus txiv ntxawm lub tsev zoo nkauj kawg li thiab os. Ua tau zoo nkauj kawg, ib yam txiv ntxawm los txiv ntxawm yog ib tug neeg mus laj ua kam yom, Yog ib tug tam luaj los so laus thiab, txiv ntxawm yeej ua hauj lwm ntev los thiab na. Txom nyem ces yog kuv txiv pab txiv tub, peb pab txiv tub thiaj txom nyem zog xwb os. Peb txiv ntxawm lawv cov me nyuam thiab txiv ntxawm ces lawv yeej tsis txom nyem luaj twg lawm thiab, yeej ua neej xws luag thiab. Es los thaij thaij kuv txiv lub neej los yog tias peb lub neej rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau saib na. Kom muaj muaj npaum twg ces tsis muaj tab sis yus lub peev xwm khwv tau li no mas zoo siab kawg li thiab na. Es cov muaj muaj ces yeej tsis txog qhov twg tab sis hu cov txom txom nyem no ces pom li no ces twb tias yog muaj muaj no yom. Ces mam sib ntsib dua, mam rov qab thaij thaij rau nej sawv daws tau saib na, seb peb yuav ua tau kuv dab laug lub tsev zoo li cas thiab ua thaum twg mam li tiav na.